Vazaha tsy mana mentalité karandry. Miaraka amina viavy gasy toboka bandafa ty magnefa vola. Izegny raha ataonjary ety. Mila magnefa vola anao avy miaraka aminjary. Nandegna gaga. Sa mandeha hitady vola digna andafa ty. Na igny ndraiky zegny hiaraka aminandre ndraiky zegny zay magnefa. Andre ndraiky ka hiaraka aminay zegny tsy magnefa. Zay volagno zegny mba misy objectif. Ary objectifnay aty ke tsy andeha hagnefa viavy mahatonga zay mifoky. Tsy haiko olo sasany fa za manokana. Mahatonga za mifoky fakamiasa. Tsy andeha handrasa vola amina viavy. Io volagna koa za io. Bon, za afaka mbola mikarakara frôna kinja evinana izy ty za ke mbola isale mikarakara. Bon, za io zegny volagna ilo koa fa soutienandre raha volagno ty surtout viavy. Viavy aby midoka andafa ty zegny tegna concerné amin'izy ty fa araiky zegny za tsy maintsy hovoa hasahasaha zegny zany agnatin'ny commentaire aty fa volony tsy ahoko. Mais au moins zegny zany de volagna la vérité makasika ty mentalité viavy gasy sasantsasany fa tsy viavy gasy jiaby fa viavy gasy sasantsasany manana mentalité le hoe zegny mbola hoe tiana lalahy fô zegny agnamia vola bojo. Izy ty zegny tegna maro malôha Madagasikara agny tsy amignantsika satria zegny resaka asa zegny raha mampijaly be. Mijaly be zegny mitady vola mitady asa bokany Madagasikara agny de samby mizaha tous les moyens feky zegny lezoany volanazy zegny akagny. Mais andafa ty l'égalité entre hommes et femmes zegny tegna le m'existe tsara be zegny izy aty. Zany hoe zegny asa ataonay lalahy zegny afaka ataona viavy. Exemple zegny andafa ty misy viavy chauffeurna camion poids lourd, misy viavy chauffeuran'ny bus, misy viavy chauffeuran'ny taxi, misy viavy miasa amin'ny bâtiment, zany hoe zegny magnano maçon, magnano petaka carrelage jiaby regny, plombier, peintre. Asana viavy, électricien, asana viavy aby jiaby zegny andafa ty, mécanicien afaka ataona viavy. Ke nagnino amizay zegny andre viavy gasy sasantsasany manana le hoe mentalité fa hoe mbola zay lalahy gasy fô ka zegny ny andeha tsikirina andre karany. Ka fa mahita lalahy gasy magnanognano best life ela agnatin'ny réseaux sociaux. Na ka fa magnelaela vola ato masy tenandre fa tsy tafipetraka. Agnaty lohanandre andeha hiaraka amin'ny lalahy ty beky andeha azo vola. Nefa karaha mantsika andafa ty mitovitovy. Ao mantsika fa be tonga taty tant qu'étranger zegny karaha mantsika jiaby mitovitovy. Tegna le mitovitovy aby karaha man'olo jiaby aty. Ke nagnino zegny zay lalahy zegny andeha araroty. Nefa ndraiky zegny letiko andeha miaraka amin'ino? Miaraka amin'ny vazaha aby. Tsy karaha io. Tsy karaha io. Tsy karaha ataonandre miaraka amin'ny lalahy. Andre ka fa nahe lalahy gasy tsy atakatabola. O sasany misy antegna irana andeha agnefa fondron-tragnonazy. Tsy antegna lanjo. Atsika koa zay landafy. Na fondron-tragnonay ato fa izy volagno tao 800 €. Fondron-tragno 800 € ke mbola andeha agnefa zay ty ato mba magnefa jiro mba magnefa rano. Nagnino zegny ninay voaefanay no tsy voaefanao. Ino? Izy volagno zegny karaha mitovitovy. Andafa ty. Izy ki izy aky teo impôt voavy ki impôt andeha ifehy. Anao anka magnefa impôt. Anao misy tanjony zay ty mba misy tanjony. Ary zegny mahatonga zay mifoky faka miasa io. Fa tsy raha hoe ke lalahy zegny amin'izay vazaha tsy mana mentalité karandry. Miaraka amina viavy gasy toboka bandafa ty magnefa vola. Izegny raha ataonjary ety. Mila magnefa vola anao avy miaraka aminjary. Nandegna gaga. Sa mandeha hitady vola digna andafa ty. Na igny ndraiky zegny hiaraka aminandre ndraiky zegny zay magnefa. Andre ndraiky ka hiaraka aminay zegny tsy magnefa. Zay volagno zegny mba misy objectif. Ary objectifnay aty ke tsy andeha agnefa viavy mahatonga zay mifoky. Tsy haiko olo sasany fa za manokana. Mahatonga za mifoky fakamiasa. Tsy andeha handrasa vola amina viavy. Tsy andeha handrasa vola amina viavy. Raha karaha zegny. Antegna mahita viavy vazaha tsy karaha io. Viavy vazaha anao mikoragna aminjare, taonao raha mafaly zare, c'est tout. Juste un petit resto des fois, mais pas tout le temps. Amin'igny tsy raha restaurant chic, na restaurant 5 étoiles ou 4 étoiles, non. Na izy rindesinao mandeha amin'ny fast food, ça va. Fa viavy gasy samby gasy aty, voatsikitsikitra. Antegna matinjare. Tsy nandre niany mety vola zay lalahy raha de non. Tant que anao
tsy mba hoe mitondra raha hoe fahasoavagna ho anazy jamais zany accepter raha karaha zegny za tsy mi-accepter raha karaha zegny ke volanany de mioko anao atsika hoe juste hoe magnano fa c'est tout non non aminazy tsara valera i raha indesiny andre satria fa firy olo nandalo tao ke i amizay zany ande juste avanao akata hiaraka amina de misy vola anao tsy voatery zegny mahatonga lalahy miaraka amin'olo araiky tsy voatery zegny donc ande tsy tokony hoe magnararaotra ary izy amizay volako amina lalahy gasy fandre magnano kare za ty mba misy viavy gasy eko miaraka amina vazaha tsy magnano kare tsy mangatangata bola antegna mikokragny mba meza 200 € edy ha 200 €. Nande tsara be valera 200 € zegny andafa ty ola. Ha? Antegna fahitanandre za koa millionnaire amin'olo millionnaire zegny tsisy dika. Na olo fa manana hoe centaine de milliers d'euros any zegny tsisy dika. Karaha andre mandeha mangataka 500 000 na vola 200 000 à Madagascar agny andre mandeha mangataka vola 200 € zegny comme ça tranquille nandry tsy magnitra mba meza 200 € goûter zegny. Nary za dépense agnatin'ny 1 mois tsy ampy 200 € zegny ino antegna amezako anao 200 €. Anao mihitsy tsy olo hinana hely karakory. Ha? Au moins zaka tsika fivadiagna tsika ohatra mo araiky bon tanjogna araiky aloha mifagnampy ya igny ndraiky raha hafa igny fa tsy raha hoe ke igny tegna mikokoronsika entre copain copine fa tsy atakata bola tsy ena ndraiky izy volango zegny atsika ty mba misy tanjo zay ty mba misy tanjo karaha anao viavy gasa bandafa ty zegny opportunité fa maro be ke asa magnabandafa ty maro tsy possible anao tsy ahita asa tsy possible anao tsy ahita asa amin'ny tanàgna misy anao ka tsy sasa mifindra tanàgna hafa sasa finatra ty doka Paris ao fa karaha i Paris fa zegny France mandeha mitsakatsaka maro na io misy olo viavy ely magnano quelque mois fa navy nahita sasa fa misy firy tonga hita zay tsy mety tavandrala lafo mbola andafy mastefo bon loso loatra bokeny tsy haiko ino mahatonga andre karaha re miasa karaha olo jiaby tenandre viavy aby tenandre magnano vidéo luxe aby agnatin'ny réseau amin'ny Instagram viavy miteraterra viavy miasa aby zare firifiry viavy tsara agnatin'ny réseau nao mahita zare agnatin'ny réseau kone ty donc volagninao tsika le alors ve mahita zare mpiasagna comme tout le monde il gagne comme nous elle gagne comme nous elle gagne comme vous tsy mandeha magnararotra lala halala zay amizare partenaire pour s'améliorer zinandreo nifadinandre ndraiky lala zagny le atao fangatagna vola eko volaniko maro hasahasa voza agnatin'ny commentaire ao niany fa zegny tsy ahoako za zegny tsy ahoako mbo mahaiza mangalataka mentalité-n'olo amin'ny tanàgna misy anao zahava zare tombo tanàgna na zare tombo tanàgna tsy manifatin-draha ataonandre ho an'le magnano azy za fa tsy viavy gasy jiaby na zare tombo tanàgna mba tsy mandry mandregny mandeha miasa mifokofaka magnano heure supplémentaire mba tazo vola ary lera zare tojo copain zare tsy vola amin'ny copain zare hoe fe fondriny tragnonay na hoe fe coursinay fa zare miasa avy amin'inandre ndraiky lala gasy fa voako lala gasy ka fa mahazo lala gasy fa tsy tafa tsintsefigny fô andre fa maro be lala gasy potiky fiainagna avy amin'ny raha tona viavy gasy andafa ty fô ary izy le matifitify jera aby vitanjare tena vitanjare vitanjare zay koa tegna des fois ndraiky mietritra hanambady vazaha comme za tia hanambady vazaha tangala vady vazaha mais raha hely tsy madakôry zay za amina vazaha zegny voalohany le comportement zare des fois tsy de mety amina voalohany zare tsy mahay mahandro koa vitsy vazaha mahay mahandro de ka resaka projet danao izy ka misy projet à Madagascar agny anao en tant que lala gasy tsy possible hanambady viavy vazaha na andre voka mangala onagna levanandre onagna raha volaniko ty na za fa za mbola tsy nahita lala gasy nanambady viavy vazaha nagnano mariage zare niteraka tragno araiky pendant des années de nagnano projet à Madagascar za hatreto za mbola tsy nahita lala gasy nagnano zegny izy ndraiky volaniko misy lala gasy manambady vazaha misy lala gasy miteraka amina vazaha fô i amy farany tsy maintsy viavy gasy fa len'izy vady ny tegna vady ary nandre fô mba c'est rare koa zegny anao mahita lala gasy ohatra ataonao karaha zeniky izy mba mitondra viavy vazaha copine nazy na hoe vady mariage nazy mandeha Madagascar agny mamoatra tragno à Madagascar anao
viavy vazaha aby io tsy azo andeha hagnano projet ivelan'ny pays-njare. Lala vazaha fo azon'izy fa viavy vazaha zegny aminjare ka fara mikasika Afrique zegny zare matatro. Resaka sécurité tout ça. Fa izy ndraiky misy viavy ndraiky tia mandeha agny fa izy fô volaniko zegny. Donc za malôha za choisir gasy zegny tegna tiako atao vady fa izy tsy le tia vola be karaha aby le volaniko ty. Izy nandre nasa sainandre za zegny tsahoako rô miasa